giyangkoto a kabasa akn. Apiya i kapasang ka mamangni sa rila ko Allah, na amay ka di ngka bo prilaan so pd ka a di ngka kababayaan. Pamana pangiraw ka, aya katharo o Allah, "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." Antaa katharo o Allah? Na o tig o Allah o lomogar kano, na maap kano, na romila kano, na so Allahu Ta'ala na paririla. Aya maana niyan na dapat na basta a Muslim ka a dato sa bai, aya pnobaan na kaatasan na kaapdan rka a grupo, odi na prik, na aya na kailangan a matagor ka na mapasang ka i kamaap, na mapasang ka i kalogar, na mapasang ka i kapakingkiginawai. Da kiyabali o kapagopakat o madaw na giyangkanan a kapririlai ago kapagisaisa, na ago aya maana kanggiginawai. La ilaha illallah. Kailangan anan a matagoan ako kanggropo. Oway, a giyangkanan a kakababayai a raksa paririla ka, paririla ka. Pamana pngiraw ka ko Allah, ya Allah, rilai ako nga, ya Allah, na pngiraw ka pn, ya Allah, rilai ako nga. Na miyakaoma a negosiator, miyakaoma si Siroan opama, miyakaoma si Magdalo, skano opama. Tig iyan a, prilaan ka o Allah, na rilai ngka saya giyoto, ka da kano makasinabota sa prik. Odi na giyangkoto a kapngintirapiya na salakaw a kiyasabota nga. O ba aya bo a ipakasorga akn, a di akn ipakasorga na prilaan ko. Ey, apiya miyatototototong ako ko naraka. Ana matang ko miyatiwatiwa sa. Amana kagaganiyam so api ko naraka. Aya kiyaaloy o Allah sangkanan a naraka na narullahil muqadah allati tattali'u alal af'idah. Igira apiya kakadg o Allah a giyangkanan a api ko naraka, na aya dn a ptbid iyan na so poso o manga taw, na di mpto so manga poso o manga taw. Pamana kagaga ngka angkai a apoy ko naraka. Aya kapakaparatiyaya kano sa kagaga ngka so apoy ko naraka, na baling amay. O kagaga ngka a giyangkai a apoy sa doniya, na o so a kagaga ngka so apoy ka, apoy sa naraka, miyagasta ka. Baling amay, na wana iso nga, na pakandara nga, na pakatamatamana nga, na oto rka on. Kailangan pito taka. A sobra sa miyatotong a bakas. Na o kagaga ngka a giyangkai a apoy ko doniya, na o so a bilib ako rka a kagaga ngka so apoy ko naraka. Na di nan a kay manga oripn o Allah. Basta a aya maana niyan na mu'min ka. Dato ka a mu'min, bai ka a mu'mina, na kailangan na di ka di makinggiginawai, di ka di makipagisaisa, na di ka di maririla. Antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Wa ahibba linnasa kama tuhibbu li nafsik takun mu'mina." Ay, tig o Nabi, kababayai ngka so pagari ngka a Muslim sa datar o ipkhababaya ngka ko ginawa ngka, ka di tika khakonfirm ka a ska na mapaparatiyaya ka ko Allah. Ilay niyo a langon a madakl i ginawai, ilay niyo a langon a pkhababayai niyan so pd iyan. Aya mabo a kakhababayai ngka ko pd ka na titho lillah. Ikhlas a para ko Allah. Wala yuhibbu illallah. Da a kapkhababayai ngka ko pd ka inonta bo na para ko Allah. Kna ba ino ka pkhababayai so pd ka ka angaw pphakaotang. Miyamboy ka. Pnan so ka pman mabo. Pamana tabiya, miyakaoma ka on a di nga di babantobantogan a gari. Gani, da ini, matang wala do. Assalamu alaikum, mapipiya ginawa ni. O, insha Allah. So manga wata ka, mapipiya, insha Allah. Na antonaa i masosowa, ay, mapiya dn, na mapiya ginawa, insha Allah. Ha? Sabi ko pa sa 2,000. Allahu Akbar. Kna ba di anan i kapakigiginawa. O, pamana kati a miyamangapd ka sangkai a prig, na pagiklas kano ko Allah. Aya bo a kiyapamangapd ka sangkai a 365 a prig iyo. Na kowa ka, magomang ka pman sa bolayoka ka, na magomang ka sa ginawai ngka. Ka para makadakadakl a bolayoka ka, na miyakadakadakl a di kakababayai a para ko Allah, na pd anan sa manang ka sa doniya, na manang ka sa alongan a maori. Aya kiyaisa a mala i manang, na sabi sa taw a aya maana niyan, na aya btad iyan na madakl i ginawai, na madakl i tonganay, na di ti mala i manang. Taman a mana Manila ka, a madakl ka i tonganay, na madakl ka i ginawai, na Manila ka. Apiya di na kapital ka. Makaoma ka roo, na makailay rka. Anda di ka Manila nga. Imanto na kikiyapakaoma ka. Taros ka na lagi, sii ka na kabaling. A giya katawan iyan na mapiya ka i parangay ka di ka di makinggiginawai. Sii ka na kibaling, katama sa di ka maling. Na di na wida ka na kakokakan ago kainom, antaa ka walay ka libre pn. Na ino na mbgan ka niyan sa kapit, ino ka ipakaoma. Da ki ka Disimbre imanto, na katiya so 50,000 na pangapita langa. Anda oto sabap, na di oto so kapiya ngka i kapakitotonganaya, kapiya ngka i kapakingginawai, aya bo kapkhababayai on na para ko Allah. Na tapengi nga man, a tamangi karoma nga na di kano pembitiyarai. Tamangi ka wata ka na di nga di pembitiyarai, tamangi ka pangalok ska. Aya pen o ba langon a taw sa doniya na da niyan pembitiyarai nga, nga di bo ginawa nga. Miyatay ka. Allahu Akbar. Ba bo so makita tiyan ka na da pen a bangan, ada, ada. Mo pen a mapainal. Kagiya da a ba ka ginawa ini. Kaoto kailangan na so manosiya na makadakel a ginawa niyan. La ilaha illallah. Na di manga oripen o Allah. Insha Allah, na ipoon imanto, na pekailay tano ko Allah a pagomanan tano so di tano di kakababaya. Yo, ada pati oron. Insha Allah. Na pegiklas tano. Sa aya bo a kiyapamangaped ka saya na para ko Allah. Sogo ka sa mapiya. Sabar ka sa marata. Na di bo kiyapamangaped ka saya. O, kena ba ino ka saya miyamangaped, tabiya rekano. Ati ka para an miyoman. Oto sa aya maana niyan na kepakay somiro so di makasisarongo. Aya maana niyan manga oripen o Allah. Na di mo ta kabasa kena kapagiklas. Na oriyan iyan. Pwede pagosara tano? Na di osan tano. Ka ba mapiya o. Na, ati, matanig na tiyan. Na, di ko ta kabasa ko manga oripen o Allah. Aya maana niyan, na di ko ta, ino ka saya miyamangaped ka paganay ron, na makipenggiginawai ka. Ikadowa, na makipengisaisa ka. Ikatelo, na sogo ka sa mapiya, na sabar ka sa marata. Taman aya katharo o Allah. Tig o Allah, "Kuntum khayra ummah ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar." Aya pitharo o Allah, na aya kon a pirmiro a pagtaw. Sekano, tig o Allah, i pirmiro a manga pagtaw a miyakaliyonda ko manga manosiya. Miyakapoon ko manga manosiya. Ta'muruna bil ma'ruf. A sogo kano sa mapiya, na sabar kano sa marata. Kaoto aya maana niyan, na aya kon a pirmiro a pagtaw, na sogo sa mapiya, na sabar sa marata. Katii ino kano sa pamangaped, aya kiyapangaped iyo, na sogo kano sa mapiya. Pamana, o adn a penggalebeken a mapiya, na kailangan, na pepakaayon kon mago. Ino sakn a sasayapen akn angkaya taw a apiya da a galebek iyan na penggirawan na. Sa niyan ki sa kepakatan, sa kemitingan na ayon ako ron. O aki o keparo, na o adn a aya maana niyan na komperensyo. O adn a miting iyo na pegeting o da a mala o doroka. O kapara pekiling ka so ginawa ingka, na ped ka, na di kano di makagakaraniya. Ba di angkoto, sa niyan ki sa kepakatan, na ped ako ron. Miyayon ako ron. Na da ko natin, na giyoto na da a galebek a mala. Sa kiyapakatan na magiyon ako ron. Na amay ka aya kiyapakatan, na so walay ngka na nggobaan. Di ka makaayon. Allahu Akbar, kagiya sa kiyapakatan. Amay ka tig iran a, na ki, sa giyoto na so walay niyan na nggobaan tano, kay tano itago na itinda tano sa karabaw. Na so manga iran, na tig iran a, antonaa i mapipikir, na ki, sa kiyapakatan na mayon ako ron. Na di na mani nga nanggoban. Ano ba di na ba siya? Di ko ba kayo? Agi di ko mati magati na miyakowa ka sorga. Koto, opama ka da a galebek ka na pepegati, da ta miyakapiyapiya, di tano di ka pangapamagilaya. La ilaha illallah. Di besang ka ading ka di pamana pagintiro pona. Si Rowan, si Roto, taman sa kala iyan. Ado, di bisa si 15, di bisa si 01, di bisa si 02, di bisa si 30, di bisa si 40, di bisa si, maana niyan, langon, langon, langon. Na aya maana niyan, na ito, ay, na mata, na pekiyoman oto sa kapagkababaya rkano o Allah. Kaoto, ino man isa, na di ngoto a eyeballing. Antonaa maana ngoto a eyeballing? Na pemagilaya kano sa kapamagilaya a kanggiginawai. O, ka so man so kapangilaylay, na kena a ba marata. Aya osto na aya marata a kapangilaylay, na an-nadhru bish-shahawah, na pepengilaylay ka a makaaawid. Na apiya pen so kapangilaylay nga mama na makaawid, na asar aya tatendengan ako na si karoma nga a babay. Ka madakel maporo kano a manga babay di katendengan, ka kararangitan. Kami katendengan i karoma niyan na ilang a ka kararangitan, na ino ako man tatendengi. Datar mano na misyon kaniyo pakaolo ka. Allahu Akbar. Tig o iso ino katetentengi karoma ngka a dato ka mili niyan man a beda ka, miyakapiyapiya, online. Ada pen a kabayad. La ilaha illallah. Na pamana kararangitan nga a miyakowa ka sorga. Di man a manga babay na mano kan siran on isompat. Kailangan rktano a manga dato a di tano di kapakapiya ko manga darodopa tano. Anda sabap na siran man i isa a kapital o doniya. Miyakaisa na, ana miyaneg akn a di tero. Tig iyan a alim, dapat